alas 6. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makahalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya. Aking adhika, adhika, makita kang sakdal, sakdal laya. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Ha? Bueno. Aruga, mati kita adto kadto baga kinikirot an aton dughan. Iton baga naitatabo yana dinhi ha aton nasod, pastilan, ha? Well, anyway, ngadi kita hini nga aton mga panhunahuna. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, mga kuya, mga ate, mga kapatid, mga kapamilya, kapuso, mga kaboses, ug mga kaugop. Ani kita yana hini nga aton mga panhunahuna. Kun kay ano, ha? Inin baga aton hunahunaon. Kay ano daw la nga kadam-an nga mga Pinoy, kadam-an nga Pilipino naton, kadam-an hiton aton kabugtoan, mga pobre intawon. Samtang an pipira naman la dida nga mga pamilya nagpapanunobra hiton karikohan. Bida, no? Nga pakiana. Well, mga kasangkayan, hunahunaa daw naton ini. Kay ano man nga bisan kun damo unta iton karikohan han aton syudad, hiton aton nasod, pangkabug-osan, ha? Damo iton bahandi, dako iton karikohan, maupay iton kadagatan, maupay iton katunaan, maupay iton kabugkiran. Ngan makugi man unta an aton mga kabugtoan. Pero kay ano? Kay ano man nga an kadam-an han aton mga kabugtoan nagaantos la gihapon hini nga sinisiring kapobrehan? Samtang in pipira dida, abudoy ka la, nagpapanunobra an ira karikohan, ngan padayon pa gud ini nga nagtitikariko la. Amo inin marasa, no? Well, may-ada kita mga ordinaryo nga tawo nga siring pa, nagmamata alas 4 pa la ngani hiton aga para na mamasadas. Ha? May-ada naton mga nanay dida intawon nga nagtitikang na pagtinda didto ha merkado hiton kaagahon, bisan waray pa ngani ini pagpapakakaon. May-ada naton mga tatay nga nagtatrabaho dida hiton mga construction ha umhanan, ha kadagatan, nangingisda. Pero pag-abot hiton gab-i, ano man, kulang la gihapon an ira kita. Kulang para hiton pagkaon, kulang para hiton ira ginkikinahanglan nga igbarayad han tuisyon hiton ira kabataan, ngan kulang para han kinahanglanon nga medisina nira, hiton ira pamilya. Di ba? Samtang may-ada liwat dida pipira, budoy ka la, bilyones. Ha? An karikohan, bilyones iton ira assets. Damo an negosyo, damo an propiedad, dako iton gahom. Alaga daw. Hunahunaa daw naton ini, mga kuya ug ate. May-ada ba sayop ini nga aton ordinaryo la nga tawo? Ano ba ini? Tamad ba hiya o hubya? Well, I guess, and I don't think so. In fact, nagtutuo ako nga iton mga Pinoy are among the so-called hardest working people in the world. Ha? Oh, panginano ta, manginano kita, let us try to look around. An aton mga OFW, nagaantos na ngani hira dida hiton hagrayo pa nga lugar, ha? Nagpapakuri didto ha Middle East, bis nagkakasaramok na. Didto ha Europa, dinhi ha Asia, magkalain-lain nga dapit han Asia, para la makapadara hin kwarta ngadto han ira tagsa nga pamilya. An iba pa gud hini, ada intawon, nagtitipid para la may maipakaon. So if people are working this hard, why are so many still poor? Well, kay bangin an problema hini, diri an kakulang han sinisiring nga paningkamot. Bangin an problema lugod hini amo an sistema naton. Sistema nga natikang pa han una nga mga panahon, inin aton yaman o karikohan, amo iton nabubuhos la, nafo-focus, concentrated, dida han pipira la nga mga pamilya. An tuna, an negosyo, an bangko, an mga utilities, permi la haros amo nga parapareho nga mga apelyido an nagdudumara. Ngan usahay, ini nga amo gihapon nga mga apelyido, makikita mo liwat ha politika. Aada, mayor, congressman, gobernador, party list, senador. Ha? Porbida. Nagbibirik-birik la ini ngada ha ira, ha? Nagliliwan-liwan la hira dida hini nga posisyon, pati na an bise presidente ug presidente. Naku naman. Well, well, well. Business controls politics. And politics protects business. Ngan ini nga cycle, nagpipinadayon la ini pastilan, ha? Ngan diri naton ikakalirong iton korupsyon, Budoy Kala, nagpapabilin na ini nga sugad-sugad na ngani hin kanser. Oo, masakit pamatian. Pero tinuod. Pira ka bilyon an nawawara dida hiton aton kaban pinaagi hini nga mga kickbacks, ini nga mga overpricing, ini nga mga ghost projects, ini nga mga pinadingan nga mga kontrata. Ngan nagtotoo, Budoy Kala, these are public funds. Kwarta ini han katawhan. Kwarta ini nga ginbabaydan ipinaagi han aton intawon buhis. So, kon may nawawara nga milyon o bilyon o trilyon ka pesos nga salapi, diri la kay numero an nawawara. Nawawara an mga classrooms. Nawawara an mga hospital beds. Nawawara an kalsada. Nawawara an oportunidad. Nako, ha? Pero may usa pa nga mas masakit. Usahay, an pobre, nahihimo na ini nga baga dependent na masyado. Natapod na la nga imbis matagan hin permanente nga solusyon, an ginaandam na la amo an ipinaagi hin mga ayuda, mga pabor, ngan hin temporaryo la nga bulig. Diri ako nagsisiring nga sayop iton ayuda, nga maraot ito, ha? Iton ayuda is important. Kay kon pananglitan may kalamidad, Ada kay kinahanglanon gud ito. Pero kon an sistema permi na la nakabase dida hiton paghatag hini nga temporary relief, ada kay nawawara na an sinisiring nga long-term empowerment. Waray na an sustainable jobs. Waray na stable nga panginabuhi. Waray na tinatawag nga real economic freedom. Ta kay ano man ito yana? Diri ba ini masakit? Oh, no! You see, an pobre, ada kay ginluludlod la, ginpapapobre pa gud, kay mas masayon daw ini kontrolon. Mas masayon maimpluwensya. Mas masayon ini limbungan. Ngan mas masayon paliton an botos. Ay, nako. And that is perhaps one of the saddest nga kamatuoran. Pag-abot hiton pinalita, pinalita naman, ini gud nalilipat ko. Adi. Pag-aabot hini nga piniliay. Adi, may-ada envelope. May-ada mga grocery. May-ada cash. Hala. May-ada mga saad, mga promises, ha? Ada kahuman hiton pinalitay naman, piniliay, ada kay namingaw. Ano na itatabo? Silensyo. An nahitatabo, an pobre nagpapabilin nga pobre. Ngan an makagarahom, an gamhanan, nagpapabilin nga powerful. Oh my gulay, mga kuya ug ate, ha? Mga kaboses. Diri man sala, diri gad sala nga magin riko kita. Kaya lang, let's be fair, ha? Wealth itself is not evil. Diri sala an magkaada ka hin negosyo. Diri sala liwat an magin malinampuson ka. An problema, kon an karikohan nimo in nakakab-ot pinaagi hin pagpahimulos o kon exploitation, corruption, o abuse of power. Ito ngahaw, that is different. Iba gud ito masyado. Very different. So, ano man an aton kinahanglan nga mahitabo? Well, dako nga butang an kinahanglan naton bag-ohon. Maaram ka kon ano? Kinahanglan naton hin tinatawag nga better governance, stronger institutions, accountability, transparency, tinuod nga competition, maupay nga edukasyon. Pero may usa nga usahay nangangalimtan pa gud. Ini an tinatawag nga citizen responsibility. You know, ha democracy, leaders, diri la ini kinasulpot tikang diin. Naulbo la ini tigda. No. Ada kay iginbubutang ini hira, ipinaagi hin piniliay, diri kay pinalitay. So, ugsa naton basulon liwat ini nga mga politiko, may-ada liwat naton kinahanglan pakianhan. Hin-o an aton kalugaringon? Ano ba iton aton ginpra-prioritize ha pagboto? Ha? Pagpili hin lider? An popular nga ngaran o kon apelyido? Utang nga kabubut-on? Cash, kwarta? O an nakakapalit la han iyo botos? Sanglit inin aton piniliay, hindadarasan na lugod ini nga pinalitay. O an aton pagpili o pagbotos, aton ba lugod igbase hin tinatawag nga competence, integrity, ngan hin track record. Mga kaboses, an pinakadelikado nga poverty, ha? Diri kay iton tinatawag nga economic poverty. Aram kamo kon ano it mas delikado? Iton poverty ha panhunahuna. The so-called poverty of thinking. Kon mapadara la kita han propaganda, han misinformation, han personality politics, mas nagigin makuri iton pagbag-o. So yana, before kita magreklamo nga waray pagbag-o, ada kay pakianhigadan it im kalugaringon. What kind of leaders iton aton ginpipinanmili? What kind of leaders are we rewarding? An mga leader, mga matadong, o an makusog la an makinarya, an ira political machinery? Ano ba it at pinipili? An may prinsipyo o an may pinakadako la nga pondo? Ay, nako. Buhay nga naman. Mga kuya ug mga ate, an Pilipinas diri ni pobre nga nasod baya. Ha? Diri ni naton o dapat naton santupon. Let's try to sink this in. The Philippines is not a poor country. But many Filipinos remain poor. You know why? Because too much wealth, too much power, too much opportunity remains concentrated in a too few hands or families. Ngan ngada nga an ini nga sistema in mas makusog pa kaysa hiton tinatawag nga hustisya, ada tubtob nga an impluwensya mas makusog pa kaysa hiton balaod, ngada nga iton salapi nakakaperde hiton prinsipyo, Budoy, magpapadayon ini nga cycle. Sanglit yana, adi, mag-eleksyon, barangay na naman. Ugsa ka magbotar, ugsa ka bumoto, ugsa ka magpatuyaw, ugsa ka magpaimpluwensya. Hunahunaa daw. Kon an pobre nagpapabilin nga pobre, hin-o man an nagpapahimulos? Hin-o an nakikinabang? Ada kay. Ini gihapon na niyo, Kuya Bob, nga siring pa nagsisiring. An tinuod nga kauswagan diri la ha pipira, kundi para ini gad man hiton ngatanan. Ha? Ada kay hunahunaa daw. Once we had a land so gold, buhay noon ay payapa at buo. But greed began to break the ground. Kinain nila ang dangal ng bawat Pilipino. History shines, but the present bleeds. Walang awa nilang ninanakaw ang ating needs. Every stolen peso, every broken dream ay kirot sa puso ng buong bayan. They think we're blind, they think we're weak, pero hindi nila kayang takasan ang katotohanan. Labanan ang korupsyon. Huwag hayaang tuluyang mabulok ang nasyon. Pagnanakaw sa gobyerno, pagnanakaw sa atin iyon. Sa bawat karangalan, sa bawat ambisyon. If we don't stand now, we'll fall deeper in sorrow. The Philippines will crumble, no hope for tomorrow. Look at the past, mayaman ang bayan. Luntian ang bundok, sagana ang dagat. Ngayon ay gutom, bagsak at sugatan. Kinuha nila kahit ang dapat sa lahat. Their pockets grow, the people starve. Para tayong bihag sa sarili nating lupa. Every lie they speak, every bribe they keep, tinatanggal nila ang kinabukasan mo. But the fire rises sa puso ng tao, handang lumaban, handang tumayo. Labanan ang korupsyon. Huwag hayaang tuluyang mabulok ang nasyon. Pagnanakaw sa gobyerno, pagnanakaw sa atin iyon. Sa bawat karangalan, sa bawat ambisyon. If we don't fight back, darkness will swallow the land that once shined with a glorious tomorrow. Stand your ground. Huwag kang bibitaw. Let the truth be loud. Ipakita nating hindi na tayo mauto. Rise as one. Huwag matakot sa dilim. Aking bayan, tayo ang ilaw na hindi nila kayang patayin. Labanan ang korupsyon. Isigaw ng buong lakas ng nasyon. Pagnanakaw sa gobyerno, pagnanakaw sa ating puso, sa pangarap ng kanilang sariling kababayan mismo. We won't stay silent, we won't stay hollow. Bring down the oppressors of our tomorrow. Once we had a land so gold, at babalik tayo doon kung lalaban ang buong sambayanang Pilipino. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. May gumagapang?